Манна бу Куолара үрэх үрдүгэр бу сэргэ турбут олох быданнаата. Манан, по-моему, манан олох юбилей ылбыттар быһалаах. Былыр, это урут буолла дии. Хаас выпустар ылбыттара 68 сыллаахтар быһалаах мин ити сэргэ хоруйбуттарын көрдөхпүнэ. Манан луктуу дьабын. Онно сынньана сылдьабын диэнэ. Чайдаатыбыт, билин инньэ сыллаах бу эргэ. Так, сыллаах видео. 1968. Ой. Уонна 1978 диэн суруйбуттар. Ол аата туох эбит 10 сыл дии. 10 сылларын ылбыттар. 68 сыллаахтар. 68 сыллаахха Сыйдьа оскуолатын бүтэрбит оҕолор 10 сылларын ылан бараннар маннык үчүгэй сиргэ туруорбуттара. Күн баччаалла бу толох көбүс көбүтүк турар. Бу иһиргэ кэлэннэр манна юбилейдаан ааспыттар эбит. Коллара үрэх үрдүгэр. Вот так вот. Ол онон кустук. Мин манна бу биир хастаахпар туруоруллубут сэргэ. Мантан чугас эбэм ходуһата баар, онон постоянно оҕо эрдэхпиттэн бара наар көрөбүн бу эргэни. Турар, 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 турар. Билигин олох чугаһаан кэлэн үчүгэйдик көрдүм бу. Почти этэргэ дылы хас сыл турбут ыалаата. Биэһинчи сыл буола чугаһаата Түөрт сылынан уже биэһинчи сылын буолар быһалаах араската. Бэйэм суоттааһыммына так вот. Чубай иһэр. Кичи манна бырааһынньыкта юбилейдыраларга үчүгэй баҕайы. Так. Бу кустукка кэлэн турабыт. Манна буллаана оскуолалар били тоҕо пионерия күнүн ылар ылаллар постоянно уонна оттон туох куоларалар ыһыахтар 2 тыһыынча по-моему 12-гэ ду түөккэ ду эбитэ ду бэстилиэнэй бу манна ылбыттара онон ол сэргэ туруорбуттар ону көрүөхпүт хас сыл ахсын манна саас аайы 19 мая оҕо баҕата манна кэлэр бары кэргэлы пионерия бырааһынньыгын ылаллар по-моему те 94 сылтан бэттэх наар бу сиргэ буолар пионерия күнүн ылаллар ой туох эрэ баар түһэр манна бу Оччолорго сарай вроде бырааһынньыктыылларыгар кырдьаҕастарга сарай туппуттара быйыл ити суоллунна эмэтэ кэллэҕэ то маны оҥороллоро буолар аската потому что бу иһиргэ дьон бөҕө тэһиндиир кэлэр араас семейнэй даҕаны көрсүһүүлэр бырааһынньыктар да буолаллар чуо манна бу Куоларыччытыгар диэн бу сэргэ туруорбуттара по-моему бу чаалхан түспүт дуу или туох да ортотунан олох хайда хаалбыт ээ бу хайдыбыт аа оннук манна буоллаҕына а вот икки от ыйын 12 күнэ 2014 сыллаах ылбыттар эбит. Туох дьиэ суруктааҕый манна? Так, Куоллар үрэҕин аҕа саастаах көлүөнэтиттэн кэнэҕэски ыччакка алгыс диэн. Аҕыс чаҕаан төлөннөөх аал уоту оттон алаһа бараан дьиэни иччилээн Үс үйэ тухары үллэ турар баайданыҥ, алта үйэ тухары алла турар быйаҥнаныҥ, 9 үйэ тухары тоҕуоруһа турар дьоллонуҥ. Иэримэ дьиэни иччилээн, иитэр сүөһүнү күрүөлээн, түөрт саханы төрөтөргө төлкөлөнүҥ, үс саханы үөскэтэргэ сананыҥ. Чэйни үлүгэрдээх үөһэ дойдуттан аргыар аргыйбатын, так кэлин өттүгүт кэбири билбэтин, ойоҕоскутугар ончуо оҥоһуллубатын, илин өттүгүт ибири көрбөтүн, аныгы албаска ыллаттарыман, аһыы утахха чугаһааман, үөрэхтээх буолун, үлэлээх буолун, бэйэ бодотун көрүнэ сылдьын, дойдугут, норуоккут туһугар олоҕу олорун. Туох бу? Иэхсиккит эҥэрдэстиҥ, айыыһыккыт аргыстастыҥ, үрүҥ аар тойон үтүө хараҕынан көрдүн, аар айыылар араҥаччылыы турдуннар. Дом, дом, дом. От ыйын 12 күнэ 2014. Тобу сэргэ маннык сурук баарын дьоннор наһаа чугастан кэлэн баар аахпатахтара буолуо диэн аахтым. Атаах сүрдээх үчүгэйдик бу Куоллары үрэҕин аҕа саастаах көлүөнэтиттэн ыччаттарга үчүгэй баайы алгыс тыл суруллубут сэргэтэ. 2014 сыллаахха туруоруллубут Куоллары үрэх үрдүгэр турар сэргэ. Так, көстүүтэ маннык. Манна 14 сыллаахха буолбут куолларылар бырааһынньыктарын өйдүүбүн мин улахан буолла. Дьон бөҕөтө дэриэбинэ кырдьаҕастара бары ыҥырыллан сылдьыбыттара. Убайбыт Бөтүрүөп Бүөтүр Николаевич кэлэн хайаабыта, ыһыах ыспыта. Үрдэ үчүгэй ыһыаҕа. Ол кэнниттэн, по-моему, бу дойдуга ыһыах буола илик быһыылаах. Баҕартан эһиил Кыайыы 80 сылыгар буолуоҕа, буолуон сөп.